Sanro, dan Boru Niba, Boru Gultom. Sanro, udah berumah tangga kau Mang, jadilah kamu pribadi yang baik. Baik di hadapan Tuhan maupun di hadapan masyarakat. Jadi sudah honon nami, otik do songon hatani situa-tua mado honon nami. Pinasani habang main na pidong saya songgok matu asarna songoni mahamu satu joloanon pado-pado di nomor rumah tangga. Songoni mah itabayak ka tulang sautik. Di son rodo hami amang buru. Ima muna tulang. Digokod do jojo muna. Ima nama jalo pamasu perbagason paupunami. Mulai temari Tuhan. Uli jala dengar do launi. Suang ni dia mang buru nami ang giat ma pepeng sang matu mang buru. Gabi. Paupu. Ang giat ma nyo paupu nami on. Diramoti Tuhan. Asa keluarga nauli na din mo. Asa songni na tua ma. Asa bakot na manarirang ma ditoruna pangkukuman. Todin muna, daging muna matong naso jadi sirang. Todin muna tong nama si kongkoman. Matutu. Sasa ni suruh saat panggabi. Nunga sahat di pas-pas Tuhan parumatang muna. Sasa mat panggabi saat parhoras. Malah. Matutu. Mauli ate ma dihita sa luhu na. Mauli ate ma tapasa tuhuta. Tuhan. Terlumowi dia hamuna suhut para anak lain nami lain si purba. Gabi. Dison rodo hami sian hula-hula na maranggi marga tabunan. Ima disilas ni rohamuna. Di paboto kamu tu hami hula-hula muna gabedohot tami marlas ni roha. Alani lae rodo hami dison sian hula-hula muna. Songon napatuduhon silas ni roha nami. Ima songon napasahato perbuni holong nami marhite hulos na hapal. Hulos nagadjang, ulos si Torop Rabu. Songon hatan ni sututu madon namila balitang bapagabi, tumodalo si tuduan. Arimudo gabi, alanaong mas si paululuan. Matutu. Tu pengantin, tu si Sandro. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup berumah tangga. Sekalian, selamat menjalani liku-liku hidup berumah tangga ya. Tangarong natamak marumah tangga Sandro ya. Alai pasak matutuhan di sude perjalanan di rumah tangga. Pos maroham mulai pasak tutuhan. Lianon itu ado diho aka tiur nilaka. Alani donon nami ma Tuhan munda dua. Deken ne sale-sale deken ni simamora. Tebani nagabe deh hamuna. Saya tibu matok kamu mamora. Matutu. So ni majo hata senau kita banyak kadongan. Mau lihat Saludna, mula tema di Tuhan. Dihamu amang boru nami, na boru nami. Gabi. Rodo hami sian. Tulang manghit muna. Suang soninang punguat ta borsa junjung asilaban sebatam. Amerik petikian amang boru, na boru. Selamat madi bau punami iman nama membentuk rumah tangga na baru nasida. Sagi ma tutulanon sioloi ajar di joloni hita jolma suang soninang di joloni Tuhan. Songon hatan ni nama Tuhan madonakku dihamuna boru do naung boru nami ador haluka tokto ni horbo ador hati timau toko ni horbo neng sa rumah Tuhan mang boruku nam boruku pagihut pau pusat tu namar dini satu namar nono Matutu. dihamu pau nami pengantin kami dari punguan dari sama tulang mangihut muna karena waktu yang enggak simple lagi udah mau jam 8 banyak lagi jadi hanya yang kami mengatakan selamat berbahagia. Turutlah kata Tuhan ya, sesuai dengan firman Tuhan yang sudah kalian terima. Takut akan Tuhan. Oke, jadi selamat ma di pengantin. Mudah-mudahan berbahagia sampai kakek, nenek ya. Horas madi tersaluna. Ada orang so dipanggil dohamuna, godang muna tu parmusita. Raja nami, raja ni hula-hula, di soncong dohami, udur akana pinubus muna. Molo penno dung di pasatamu. Bunga ni holongmu, tu pahopomu. Las di soma surduk tangan nami, laho pasangapok kamu, songod dalan nami.
laho pasaton persituan na tongge to hamuna. Raja nami, raja ni hula-hula, dang sudah pulung molo sosakot gabe palia, dang sudat uhum molo pesoba nami naso sadia. Di sialani, tung songod dia penaboy terpatu bahami mabain las rohamo, las marohani badan, suang songod di mana nonton di muna. Sidok boti mahami parakel yang muna.